A polam an sal ko mu. Ya hun ni a. Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a bomb puak i thei chiat a, a poi mahmah a, hinna nih bangin a tanlou ahihmanin a, hiai toh kisai a ngaihkhawk huai mahmah mai a. Khotheilou i chi hiam, mi nautang tunga hiai banga thil tung kha i kua moh hi ding hiam chihte thei uthuai manin a, tuzan in a i hiai a mun mahmah kei leng ka om a, hiai mun kha bomb puahna mun ahi a. Hiai mun a i lawmta football pek zou, i hiai a an ne khawm a om, huai laka kha i hiai a BSF te bomb kap puak lou kha, hiai mun a supuak kha om chih dan a thu kithei ahi a. Huaiziakin a hiai toh kisai in a BSF te'n a bang a standpoint di uh chih bang leh a thei uthuai mahmah a, hiai kha tuzan mahmah va kan toh kisawm ahi a. Huan a hiai i inntekte nau i Mangminlal kum 6 in a sihna ana tuak a poi mahmah a, huailou in a i Langginsang bangin leng sihna ana tuah manin a, i tuni'n a sunpih thu i puang a, huailou midang nga in a liamna a tuak ua, i damdawi in a etkol in a om lel ua, bang dinmun a hong ding di ua chih leh gen theihlouh khop a om tou lai di ahihman un a puakna thuai i chi lou thei kei a. Hiai toh kisai i mi tuamtuam phatuam ngai tamtak in leng delhkhawm khiukheu in a, i tuna a luangte uh bang leng i District Hospital morgue a om lai ahihmanin a, i maban a bangchi panlak ding, bangchi bang a i hong pai tou dia chihte bildoh huai ban a, hiai bomb pen India khutsuak ngei ahihmanin a, i BSF te mohna hilou ding hiam chih kha mi tamtak ngaihdan ahihmanin, hiai toh kisai tuzan in a i BSF lian mahmah va pai in a, i huai a IG kua houpih theih di chih omte i etkhiatna leh houpihna i va nei di. Tuin a hiai BSF lian, hiai a gate kong a, SDC BSF gate kong a ki om lel a. Tuin a hiai a YPAG Mualkoi apan a heutute ban a, mi nautang khenkhat in leng lungkimlouhna lahna hiai mun a commander khenkhat muh sawm in a pan a la lel ua. Himahleh kongkhak hon di uh hia, ahihkeileh kimusak di uh hia chih theihlouh. Himahleh hiai bang a panlakna om ahi a. A bomb pen a puak lou ahih tak leh leng bang ding a i tomkhe mai lou ahi ua, bangziak a puak lou hi chih certified omlou a, ahihkeileh hal puak mai lou a, bangziak a hichia top theih mai ding a a koih uh hiam chihte kha i bildoh huai leh thei uthuai mai in a, tuni'n a amaute thudotna hoihtak nei in a i hong pai khe thei le uh chih kha i deih pen ahi a. Huaiziakin a i tua hiai bang a panlakna om lel pen a hong lohchin tou a, BSF te leh maban a a hong pilvang zaw sem uh kha i deih pen ahi. A van pen kha hiai apan ahi chih kha a dang di omlou ahi chiang maw. Hi mai in chin huai kha gen nuam ka hi ua amau kiang a. A ziak chu hiai incident kha a khatveina hilou in chin. Tangnuam a leh khatvei, mi nih hong si kha chu hiai case a maw. Amau leh chu hi a va zong khau leh maithei hi. Tua bang dan a kha tuni a leh huai hong om nawn chiang a kha, hiai sa tunung a i pilvan zawk theihna di om di hia. Chih khong. Dan deuh leh aw, zo. Dan deuh leh aw, dan deuh leh, dan deuh leh. Tua dinmun khong kha. I bang neu chik ka gen lang uh. Ai tua. Lou leh thil a suak chu suak a ta zing vel leh approach dan khat om di maw, officer vel lou bang khat vel a. Huai chu hi'n chin huai kawmkawm a chih bang a, i luang nih kikhamna hong hi maw. I huai na no side in kha, i siang ka hi uh chih na hi tuam ahihkeileh. I huai kikal kha thei uthuai. Serious dan chu. Bang khat ko, i chi dan ahi chu. Nih sin chin. Ke he, ke hospital lam na kong to. Huai a, khat kha, i critical in chin phailam tung chu. Li kha hospitalize chu. In chin a discharge theih om diam chu ka thei kei a maw. Tua huai dinmun a om chiang a kha, bangchi leh chi dan tung nawn lou dia chih kha. A poimoh, ngaihtuahna. Tuma leh i Tangnuam a hun lai i bawl mah hoih in maw. A hun lou leh. A langlam tuak a kha pilvanna di om di viau maw. Huai kha kigen uh tai chu. Maw. Zing vel leh, zing vel leh ka ti chu bang khat hun a. Approach hilou chu tu midnight zan khang nung maw. Minute 10, minute 20 khong hun hong pe zual theilou di hiam sap pan a chih bang maw. Hileh chu mi ngaihdan a leh. Appointment bek maw. Zing chiang chi leh appointment bek. Zingkal leh officer, adam officer ai lou leh. Makhat kiang a la convey ka chin maw. La convey piak ka chin. Leh hon ngaihsak hetlou. Chu chihna i chu maw. Ngaihsak hetlou ti leh pu maw, kei chu responsible. ASTC leh hilou. Training center khat a maw. Duty officer bek lom lou maw leh. Duty officer a Duty officer bek lom lou maw. Om dei vo. A pu a thil a bei mai di maw. Mi thum leh li khong ton pia ama. Ti theilou di. Va phong theilou di hiam. Sir, en ve hiai a, i gate duty ten leh duty officer maw. Contact thei di vai chu. Oi, pu chu, duty officer maw. Hong pai a huai thu a maw. A hihtheih kei leh appointment dan a maw. Zingchiang kihou thei di hilou di. Pu chu bolo. Armed force khat hia, training center khat hia. Duty officer omlou a, chu omlou maw tua. Chi chu ai, a zan luang ni kikham a maw i chi ai dai mai mai diu. Tua khat si zan mun sa la maw, pai lam a refer a om maw. Zingchiang ngak di maw. Nungak tangval te kikham a hia, heutute toh kipai leh. Kihou di. Kuamah ulou di, hichi mai mai hi leh. Chi chu. Theilou di. Mi lungkim lou. Hoi deuh a sai khen ding ai chu. Chi chu lungkim. Ai zi leh chi khang. A lian ve leh, kiniam khang hi leh, i grievance, i haksatna i gen thei di khat mi khat bek om leh voi. Om di voi. Kho ding mai mai te toh ei kihou diu. Hiai chu theilou ei chu. Thei ti kua te la. Ai, ana gen ua, non che kihou di chiu chi bek omlou a. Kou camp sunga firing range ka neih te uh maw. Government notified range ahi chu. INSAS rifle hi leh, mortar hi leh maw. Ai cha, a rule dan himhim a firing a kibawl di leh. Police te clearance kila masa maw. Huai kha ni nih ni thum masang a kha police te kigen in chin. Police ten leh surrounding area ten a hilh diu maw. Tarik hi na apat hi tan firing kibawl ding ahi. Camp sung mahmah. A polam chauh kisukha lou ei chu. 400 acres hiam maw leh leh. Tua leh mortar kikap di, thau kikap di leh. Huai dungzui a zingkal tun ni nih masang a. Monday a kap di bang leh Saturday tan a police inform. Police in leh detail bawl ngal maw. Huai dungzui a amau kha responsible kipia ei chu surrounding hilh di kha. Huai zoh chiang amau a ni a hung. Area teng kicheck maw. Area teng check all okay clearance zoh. Huai zoh chiang sentry a bawn a, a ning lam teng a set toh kou naupangte mah. Mi civil min theilou ei chu maw, thau pa te bang cha theilou. Lou bawl te hong lut mai thei. Huaiziak a huaite guard dia kha set a kikoih vek maw. Huai chiang set a kitou tou ve all okay zoh chiang kikap pan ei chu. Tun bomb a kikap leh bang, bomb kha a puak lou, tun tua mortar bang kap chiang ki en ei chu khai. Gamla ki bang khat lou khai tak a tang kha kisusiang. Zing chiang leh en thei diu maw tua zan a chu bang khat hia. Tak a hampa leh omlou a tang kiang a kisusiang a kikap ei chu hiai apat a. A ging kizai chu maw. A ginglou te kichiamteh chiang leh chu khat ginglou, nih ginglou, thum ginglou. Tu thum ahihkeileh li khong hi chiang a fire kiban in chin a tuam a a kap a huai a mek bawk di team kisep sang ei chu. A tuhna chiang chu kihisap leh gal apat a kha 100% accurate lou maw. A team chu binocular chu en ha, huta flag ka tung zel ua. Red flag apat a meter 20 a veilam a maw khat. Cha ki record ni ve cha chi dan. Huai cha ki destroy zel. Clearance bawl. Police te leh suni tum a om. Last cha certificate ki kia amau leh record koih, kou leh record koih. Huchi'n a kihi zel ei chu. STC chi chu kum 30 hi ta hia maw. Kum teng a kha om in chin. Tuni a incident pen bang chi a koi a va lut a, a va lak kha chi bang a chi leh. Ki surprise maw ei. A lui leh thei, a thak leh thei, huai pen chu. Huai cha ka kiam u kha hiai, apat hiai tan chauh fencing om ei chu. Hiai building te. A dang tengteng, barbed wire bang khong chu nou zing leh lut leh leh chin leh. Civil mi maw. Kiveng zou lou ei chu. Ei mite mahmah ei chin i va hah gen ni nop lou maw vai te mai. A zan i mahmah leh, ai nang ka va pai leh, naupang tan khong. Bang hi di lou se pai ke man hong chin numei naupang khong maw. Vai ten den che mole khong bawl leh bang chi di chi leh. Mau ding den chin nop maw sa. Sing gu bang khat tom di ka hi chi maw sing. A gote tom di ka hi chi. Cha va zep di leh hi theilou naupang i chi ei mi mai en. Bang chi chi na kitheisiam thou maw. Huai ban khatvei leh kuta khat manu kei chu ya. Shopping complex a. Zan dak 8 a hong lut police a pe khia maw. Ka chi veng zou di dan om lou chu ei 300 mi sepaih om lele maw. A camp bang khat kha hilou ei chiang. I tham in chin tua na gen bang a, i bomb khong na kap chiang ua leh i tua clearance hoih tak a SOP ki rule, standard operating procedure om lou chu. Bawl lou. Ai ki bawl. Kap u cha chu bang ma. Na di om lou. Kap leh kap, poimoh dungzui a kap chu. Tua pen chit kha. Nou muhdan sau lui na non gen thei diam, tua pen kha bangchi dan a. hong om kha thei bangchi dan a, huai te na. Pen tua WhatsApp a ka muh pan uh ka theih hia maw. A kigen dan a chu va la khau ni in a tawi chi dan ahi chu. A pawm a in kithei le maw, pai record um kha leu, lim vel la kha leu. A kithei pah di chu bang, ka bang bom e bang e chi. Bom e chi. Hiai kha no side a hi bang a pilvang zoh louhna hia maw. Huai dan ahi diam. Pilvang zoh louhna chi bang chi. I chi chu a puak lou khat lak thei a om, naupang in va lak thei a i chi a maw. Chi dan a chu, you know, khovel a chu mihing a siam penpen le Pasian hilou e chi a maw. Mistake chu um thei ve chu. Huai chi tham. Huai kha kou mistake hiam kua mistake hiam chi le kigen thei tuan lou maw. Kum 10 masang a thil le om thei chu Second World bomb lai, bomb um le a puak lou um hiam maw. Huchi dan a chu, kuaman va tom seng tuan lou ei chu. En chu mihing muhna tan a i hihna teng a kihih ei chu. Na theisiam hia ka chi. Maw, tun bomb 10 kikap a huai la nih puak lou chi thei le chu. Nih pen a kizong deuh a kimek puak tan chu. Kinuse lou ei chu maw om dan kha. Huai bangchi a bang a chih pen kha investigation om di. Huai chu kithei pan di chu record teng um chia. Bangchi a bomb a bang a chih maw. No side in a. Amau un, ana, a pawm a sang in na kithei lai maw. A witness te, huai chan a ka lak uh hi chi gen thei di bang om le. Camp sung a hiai zon a ka lak uh hi. Chi tun 2019 incident bang hoih mata lam pek a. Hia, chi high explosive te lou smoke, hia, khudi meimei te. Mu huai chu 2019 a. Maw, 19 a. Kou hun hilou chu. Ka chi a tangpi a civil mi kha naupang bang hilele, lau ei chu bomb himhim. Ka chi amau un bomb a puak hia, ahihkeileh para bomb choh hi, ka smoke chet civil min thei khol lou chu maw. Kou sepaih ten chu et le kithei chu. Ei chu para bomb hi maw, a vak di meimei maw. Ahihleh bomb smoke kichi um, a khu meimei di khong um. Huchi high explosive kichi um, a tu le hoihtak a puak di chi dan di maw. Civil min chu thei lou ei chu lau ei chu 2019 a le hon hilou. Kou team va pai um a mun mahmah in situ a destroy kibawl zel maw. Huchi dan di ei chu tua. A um khak le pai dan kha. Tua pen naupang kum chi lou a lak hia bang a kithei lou maw. Tangpi a chu civil himhim thil i muh lele bomb chi grenade lui le kimu zel ei chu maw. Second World le grenade tan le ki destroy chu police te, Assam Rifle, Army, BSF in. Bomb chi himhim kha kum 10 ngai lele mechanism a bang khat lou ziak a puak lou a um thei maw. Ahihvang a kha tun i kap chia mechanical fault ziak a puak lou thei ei chu. Ahihvang a a bomb siat tuan lou ei chu a sung a. Pen kha tun hichia i va khet hiam ahihkeileh bang ahihleh a mechanism amah leh amah hong kibang khat a, second bangzah zel khat sung puak zel. Tua om dan kha a tolam kimu in chin i hiai twin mortar shell te bang ahi chu. Maw, huai na hiai kha no identified thei lou. Oh, kicha ba, zing cha police en bang khat le maw hi deuh in. Pu pen kitawi hen lan record dungzui in. Wa bang e mark khong om le kichi. Police investigation khat vei pai lou. Police in chu bawl le maw. Police in identify thei nai lou. Police in hon bawl le maw, huchi dungzui in kou zong record kicheck in chin. Bang a chih huai a mek a kimu thei di le maw. A puak ma lim khong la kha om zenzen le, hon sei lou chin le hoih mahmah di police te khong kia maw. A va la lai khong. Huai chiang a, tua naupang khat chauh va pai lou di hiam maw ni. A lakna mun khong bang thei thei um le na thei hia. Camp sung hia, camp polam hia bang a chih chet. Hiai sung a bang chih bang thei um le. Huai chih clear sang sang le. I gen thei um lou chu poi mahmah kipon ai zen. Ka chih tua amah di keimah di chih hun di lou maw. Ka di ka le chu kipon ai chu. Mi sihna chu kua di di kei le le. Huai gen thei di um chu. Maw. Kou ka di lou zia hi nou na moh zia chih hun nawn lou chu tua maw. Amah naupang hia pilvang kei zia bang khat hi chih di hun hilou chu. Kipon a chu kipon a chu dan pen chu. I no side lam bang a maw. I bangchi bang a i hih tou di hoih din na gingta ua le. Investigation pen thu tuam hi le maw. I tuna. A ban a chu hichi ban a um lou na dia chu maw number one a gen ut. Ana kigen gige thu hi chu. A hi thei tan in sepaih camp chi in sa restricted le hi chu maw government dan a. Sepaih camp hi ma kilut phal lou hi chu. Hi le surrounding hia khok te kha ka chih fencing bang om lou ziak a maw. Huai cha sing poti khong bang poti khong lut ta khong lut khamtheih hi lut kiman. Ei mi mahmah i cha police a kipe ngei lou cha tamzaw. Kithu kihilh in chin maw. A cha hausapa khong ki phone a kilasak chih. Chih dan a kihih gige chu. Tua quarter construction tampi lou om van mang gige chu kou camp a. Ei le ei mi mahmah i chiang a. Vai te ki highlight ut lou maw. Khamtheih hi kiman gige thou ei chu camp sung a. Huai dungzui a duty le bangchi chi dia ka morcha duty point le hiai khat. Hi lam a mi hong lut cham chia ka shift zel uh maw. Hi lam a duty post khat kisiam thak zel, chia zan chia patrolling kibawl zel. A sun chia chu kou le vak thou ei chiang a. A naupang hong lut, kiveng zou lou chia siang siang a gen a bangchi chi dia maw. Huai hi tham tu dinmun a kha. A poimoh pen chu civil te hong lut dau le number one a maw. Huai chu hi. Huai cha number two a hong lut khak ta le le hichi dan deuh mu hi le hon theisak le. Chi chu. Tham dau le maw, unknown chi, sepaih camp sung a bomb. Chi chu a puak le puak thei lou chu, Kuaman theilou mai te hilele. Bangchi chi dia mi khothei himhim chu bomb ahi chih idea nei thou di chi maw. Grenade lui lele. O kha pilvang mahmah poimoh. Tham kei uh hen la, hon hilh pah uleh. Kou le huai a puak lou te ka suksiat chiang a ka khut a va khoih teuh lou ka hi chu. In situ kichi maw, on the side a ki destroy chu. Huai a, PK kikoih in chi nei kei le, TNT maw, hat deuh di le PK kikoih a, set toh kijoin in, tar toh maw, codex toh. Sau deuh a kijoin in huai a battery te electric current te bawl le tek cha puak chu, chi dan a ki hi ngin chu. Khut a tham teuh lou kou le. Expert ten le kitham ngam lou chu. Bomb kha a kikap zou, a puak lou chi im kha sunga mechanism ana kipan zou maw. Ei le bangchi a faulty zia bang zia hiam khat na puak lou chi mai chu kitham ngam lou. Tua a para toh a khu meimei te le chu kitham ngam maw. Te chu, smoke te chu kilai in khom ki tua. High explosive point hi le chu danger mahmah chu maw. Tu hia. 10 meter mi si ei chu. Huai chi tom in chin ma tua, i high explosive hin chin a kimu khia maw. Tua nang chih dan a, i a puak lou te le, huai a diffuse, i kipuaksak maw. Huai chi nei chiang a, ai le bangchi dan a, hiai mu khia te naupang ana la thei ai. I diffuse huai kha nang hiam, chi i no side a, na pilvan zou lou chia. I chu STC kha 1990 apat om hita hiam maw. Kum teng a firing kibawl hia. A kibawl teng a chu start, a process chu kizui thou hi chu. Open bang chi ka bang a chi. Ka gen bang a Second World lai le bomb kimu thei mai chu maw. Tua pian chet bang kum a kikap te bang a chi. Kithei nai lou hi chu. Maw. Huai dia hun le lut ding maw. Teng a record teng check ding bang ding. Huai a mark om le, a mark dungzui a ka record dungzui a. A record toh kituak le huai chu kithei pan di chu. Huai bomb lot number pen bangchi ka hiai a hong ha. Maw, hiai hong kum sawm. 2010 a hong tung hiam, 2015 hia, 2020 hia. Huai zou apat bang bang ki su, record chu om vek thou chu sepaih a maw. Bang bangchi ka fire chi a, huai lot number pen. A chin le maw sir. Chu cha, idea kinei pan lai di chu. A chin le maw sir. Thei siam ka gen dan. Sir, huai chu, a chin le tu khat kan lo. Tua remark om ahi le, huai a. Tua i high explosive HE chu maw. 2 inch mortar ahi le, huai pen kha bangchia explosion nung a nou bangchia thei di. Explosion nung a. A puak khin tai voi, tu dan a puak tai voi. Huai pen bangchia thei. Tua, a bang khat um hia maw, ma, WhatsApp a thang dan a, a nung lam a ni khat na. A kep hia bang. Hilou, huai accurate, huai kha. Huai a kha. A number marking khong om khak le huai a pat a. Huai om kei le chu thei. Huai om kei le thei lou hi mai. Ha, huai om kei le bangchi thei di. Thil dang le thei. A chi le, a chi le. A chi le, hilou. Hilou. Number one a. Hi huai. Amau na gen hia BSF camp a ka mu hi chi, kua na gen a. Huai chu kithei lou ei chu, huai chu kithei lou ei chu. Hilou in chin en ve tua. What is, hia STC toh, STC toh kinai chi ka om maw, nou ki ma kha, tua ding na gen bang a naupang in khong liang lut chi om maw. Huaiziak a amau ana lak thei hi di chi kha. Nang le assumption hia, assumption hia. Nang le na ngaihdan om. Assumption hia. Assumption dan hia. Assumption dan ngaihtuah ni, ai mu cha mu next question. Maw. Chia chu bomb smoke le chi dan om maw, para le chi dan om, an huai na lam te. Ya, number ki zong. Huaiziak a huchi ahi kha le. Chi maw, a puak ma om hi om lou ten le thei tuan lou. A i concept kha huai chu. Huai phi le chu puak lou mai te maw. Nou a ya le. Nou a hilou. Puak na gen a huai camp a lak hi chi. Hei lak a lak na di dang om lou. Mortar bomb koi a la di u la. 51 mortar bomb koi a la di la. Ya, huai lou chu a dang om lou. Manipur a. UG tin la zang lou maw, 51 mortar. Lua zat lua, kon en sak diam. PLA te khong a bang chu ba bare. Hei lak a, hei lak a naupang in koi la di. Naupang in koi la maw bu la sa. Operated area. PLA te a, UNLF te a khong. Kum 20 masa camp attack a ka ba, ana puak lou le thei chu thei chi maw, dan kha. Huai lou, possibility om hi. Gang de huai gen hia maw. Huai lai le bomb a kia ka le. Sa, thil le huai om lou di. Chu dan a chu maw. Ahi tak a chu hiai. A bang bang le poi lua kou chu maw. Poi lua hi ka chih pen. Nop a nop maw lou maw. Chu dan a chen pa kha. Bangchi tuk in bang a dik dik kei le le hinna chu kila thei. Bang kuaman siam thei nawn lou chu maw. A bei chu bei mai. Huai kha tua, learning a lak di maw, poimoh pen chu lesson learn la di. Cooperate tua nu in maw. Le na dor ut teng hon dong lan. Ahihleh amau toh zing chiang a na kimuh dan om thei diam, zing kar in a. Ahihleh zing chiang appointment di tung ta. Zing chiang appointment di na bang dan. Poilou, poilou, huchi maw. Police te toh hong lou zing chiang maw. Kihou ni khol lou, poilou, poilou. Police te toh. Investigation kha tua pai tou di ahi a. Chih bel police te'n a, hiai bang a bomb puak te, a puak lou te khong kha, i hoihtaka amau kha i a dispose sek uleh huan a i amau kha certified a piak uh hiai, zat theih nawnlouh hiai, sukpuak ngai chihte khong kha police te mohpuak ahi a chih bangin a, i police te'n a bangchibang a pan ana la ua, bangchibang a ana hih ua chihte theih zoh louh. Huan a hiai bang thil tung thei gige, maban ah leng tu a khatveina chauh leh hilou, hun paisa leh ana tung, huan a maban ah leh tung tou thei ahihmanin a, hiai thilte kha lauhuai mahmah leh tua gen bang a zingkar a kihouna hiai a heutute toh a nei ding ua, huan a i bangchibang a panlakna om thei di, amau apan a hiai bomb hong kipan hia, ahihkeileh mun dang apan a hong kipan hia chihte kha aman leh i chiangtaka gen theilou ahihmanin a, i zingkar a kihouna om di chih dan ahi. I tuna hiai a heutute'n a i saulou in a thil omdan toh kisai hon gen le uh maw. Bomb puak toh kisai ahi. A tangpi in a BSF, STC te toh nai chik a kiteng khawm ahi a. Amau restriction area khong leh a nei ua, huchi kawmkawm in a, amau a kipan lou ding in a, mun dang a kipan ding in a kigingta kei a. Huaiziakin a tuni a bangchibang dinmun a amau kap khiakte uh ahihkeileh amau a puak loute leh hoihtaka en kai lou hia, ahihkeileh bang dinmun a ding luang kikham hial khop a, numei naupang sawp a tau thei dia, hichibang a maban a hong tung di deih nawnlouh ziak a tuni tak mahmah leh huaipi heutute leh ka tuam ngai khenkhatte makaih a kha, i sapte a mohpuatute houlimpihna nei ding a kisa. Huai ding a kha tua gate a kingak lel in, bangteng hileh zing ni thai ni hiam, ahihkeileh tu hun mahmah pel theih kei leh leng hoihtaka thu omdan kan chet a, i theih chet sem hoih a kisak ziak a hiai bang dinmun i kitung tou kha hi. Hiai pen kha khosung a ding, kim leh pam a ding in a, YPA te chauh hilou in a, a teng kuapeuhmah te a ding a phattuam, maban a thil tung deihhuai lou a tunna di deih ziak ahi, chi in ka hon zou ding. Hiai incident a tunna kha i hun dang a leng kum tamlou paita in a Tangnuamte nih in a si lou a. Tu in a i hiai Gangpimual a leng i thil tung ziak in a mi nih in a si lou nawn a. Huan a a liam, hospitalize mi li om ban a, serious taka etkol critical a dinmun om ziak in a phailam a refer khat om ahi a. Tuni tak a hiai bang thilte kituahna poi a kisa, tua bang i tuah nawnlouhna ding in a chi in a, a sepaih lam hitaleh, a civil lam leng pilvan poimoh sa in a, a sepaih lam te'n bangchi a tua sang a pilvang zawk theih di hiam chih, a panlak theih di dan om hiam chih genkhawm ding a kipai in a, a lemtan louhna khenkhat om ziakin zingkal chiang in a, a heutu lian zaw deuhte uh toh kihou ding in a, a hon na theisak ua. Tua bang in a panlak tou ding a maban kha om lel ahi chih hiai tan kon gen di.